yang baki di rantau urang denang baku puasa iya tio mande mencari Ustado indah batu meja agama kampuang joban so kehilangan umat saagama marapi jo singgala manangi tatahan danau meninjau ditinggal buyayo. Oi Tuhan kuasa janjikan sarugo iyo alam salamonyo kitia ngan intan yo jarang basuo batahun coba bilang masuk balun tantu dape nan sarupo di situ mangkonyoran yang merusilahkan hati. Sama so buya bacari